Halo teman-teman, balik lagi di channel Super Bian Kids ya teman-teman ya. Kali ini kita akan mencari mainan lagi teman-teman, melanjutkan perjalanan kemarin. Wih, kita lewat semak-semak ini teman-teman. Siapa tahu kita menemukan mainan di sekitar sini teman-teman. Waduh, anginnya kencang sekali teman-teman. Wadidaw. Wih, apa itu teman-teman? Wow, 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 wow. Belum kita sudah menemukan mainan nih teman-teman. Wah, ini mobil drum car atau molen ya teman-teman ya. Fungsinya ini untuk mencampur semen, pasir, batu kerikil dan air teman-teman, untuk mengecor bangunan. Ini bisa putar-putar kan, mantap ya teman-teman ya. Kita bawa dulu. Wih, kita dapat pistol hotshot. Wih, mantap nih teman-teman, warnanya merah, bagus sekali kan teman-teman. Lanjut lagi perjalanan, tuh masih dapat 2 mainan teman-teman. Wah, ini ada 2 mainan di sini teman-teman. Wadidaw, ini dia nih, ini dapat mainan apa nih? Ultraman Zero ya teman-teman ya. Wih, mantul. Terus kita dapat Spider-Man teman-teman. Keren nih Spider-Man. Wih. Lanjut lagi nih. Kita dapat mainan apa nih? Tank artillery. Wih, yang mengendalikan perempuan teman-teman. Mantap sekali ya teman-teman ya. Wadidaw. Lanjut lagi teman-teman. Wih, ini dia nih, kita dapat Ultraman Blue. Wih, mantul nih, warnanya Hikaru, Sho, この星の未来、お前らに託したぜ。 mengkilat sekali. Ultraman Blue. Terus kita juga, wih, apa ini enggak kelihatan, menemukan mobil polisi teman-teman. Kita bawa dulu. Wih, kita cari lagi teman-teman. Wah, ini dia nih, kita menemukan Ultraman Rosso teman-teman. Wih, mantap nih, ada 2 Ultraman yang menyala-nyala. Terus kita dapat mobil tank juga nih teman-teman. Wadidaw, mobil tanker, mantap nih. Ayo kita hitung, kita dapat mainan apa aja ya teman-teman ya. Wih, kita turun sini dulu teman-teman. Taruh. Wah, ini dia nih, kita dapat mobil tanker, truk tanker ya, yang berfungsi untuk membawa minyak. Terus ini teman-teman, mobil polisi untuk mengejar para penjahat. Kemudian Ultraman Zero teman-teman. Wih, mantul. Terus kemudian ini ada Ultraman Rosso ya teman-teman ya. Wow, Ultraman Rosso warna merah. Terus ada Ultraman Blue. Wih, mantap. Ada Spider-Man. Mantap sekali. Terus ini ada pistol nih, warna merah. Terus apa lagi nih? Ada tank baja. Kemudian ada drum car. Sekarang kita hitung nih, kita dapat berapa mainan nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wih, 9 mainan teman-teman. Mantap kan teman-teman? Kita dapat 9 mainan. Ada Ultraman, ada Spider-Man, ada pistol, ada truk, terus ada tank. Wih, besok dapat mainan apa lagi ya teman-teman ya? Oh ya, buat kalian yang penasaran, dukung terus channel Super Bian Kids ya teman-teman ya, agar besok bisa mengikuti Super Bian Kids cari mainan lagi. Subscribe ya teman-teman, like dan bagikan ke teman-teman kalian. Dadah teman-teman, sampai ketemu lagi di video berikutnya.